Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес эрнерен шкул ачисен кану тапхӑрӗ пуҫланать. Вӗренсе тухакансен патшалӑх тӗрӗслевӗн йӗрки те улшӑнать. Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем наци проекчӗпе такӑр ҫул. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче икӗ ҫулта 14 ҫухрӑм асфальт сармалла. Ӳсӗр водитель акци пӗтӗмлетӗвӗсем хӑратаҫҫӗ. Иртнӗ 11 кунта кӑна республикӑра руль умне ӳсӗр лартнӑ 153 ҫынна тытса чарнӑ. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ кунсерен ӳсет. Паян 79 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫапла чирлисен йышӗ 1439 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисем 344-ӑн, сакӑр ҫын ҫак чире пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене йышӑнма хатӗр. Ҫакна паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗрӗслерӗ. Центр пурӗ 90 ҫынна йышӑнма пултарать. Йывӑр чирлекенсем валли реанимаци уйрӑмӗнче 17 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсене пурне те кислород уҫлакан хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем ыттисемпе ан хутшӑнччӑр тесе пӳлӗмсене хура тата таса лаптӑксене пайланӑ. Диагностика ирттерме компьютер томографӗ тата ытти техника хатӗрӗсем те пур кунта. Ӳпкене вӗртермелли аппаратсем те вырнаҫтарнӑ. Ҫак учрежденине эпир ҫак ҫӗнӗ коронавирусный инфекци чирӗпе мӗнле калама кӗрешме виҫҫӗмӗш этапра вот пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та шел пулин те ҫак виҫҫӗмӗш этапа пирӗн паянхи кун пурнӑҫлама лекет. Анчах та калас пулать, ман шутпа, вот ҫак учрежденинче эпир паянхи кун пӑхса тухнӑ вӑхӑтра пӗрремӗш, яланхи пекех кунта пӗтӗм ӗҫсене ҫӳле шара тунӑ. Иккӗмӗш, малаллахи пурнӑҫа кӗртсе пымалли тӗллевсене те пӑрахӑҫламан. Вот эпир куртӑмӑр, вот юнашар ҫӗнӗ корпус строительство ӗҫӗсем мӗнле шухӑшласа хунӑ пекех тӑвӑнса пыраҫҫӗ. Хальлӗхе центр хӑйӗн профильлӗ ӗҫне пурнӑҫламасть. Пулӑшу кирлӗ ҫынсене хулари сыватмӑшсене е урӑх региона ӑсатаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлеме пултаракансене йышӑнма хушма вырӑнсем хатӗрлени Чӑваш Енри ҫирӗп йӗркесене ҫемҫетме пулӑшмалла. Центрти вырӑнсемпе пӗрле республикӑра пӗр харӑс пурӗ 1225 ҫын кӑшӑллӑ вирусран сипленме пултарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Коронавирус чирӗ алхасни экономика аталанӑвне пысӑк чӑрмав кӳрет. Ҫапах та региона ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене явӑҫтарасси, ҫӗнӗ производствӑсем хута ярасси малти вырӑнта. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫре усӑ курмалли хатӗрсене кӑларакан завод ӗҫлесе кайӗ. Ҫӗнӗ предприятисем ҫӗкленни, паллах, регион аталанӑвне пысӑк витӗм кӳрет. Ҫуртсем хӑпартнӑ ҫӗрте усӑ курмалли блоксем кӑларакан завод та экономикӑна вӑйлатма пулӑшӗ. Ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма, халӑха ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме те майсем туса парӗ. Завод хӑпартасси еплерех шайра пулнине Олег Николаев хӑй куҫӗпе курчӗ. Ҫавӑн пекех кӑлтӑклӑ самантсене тӗрлӗ ведомство ертӳҫисемпе вырӑнта сӳтсе яврӗ. Ҫакӑн пек завод пирӗн Чӑваш Республикинче ҫитӗнни темиҫе япалана аталантарма май парать. Пӗрремӗш ку, паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Ҫӗнӗ завод, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Ҫак ӗҫ вырӑнӗсем, паллах, укҫа-тенкӗ енчен те ҫынсене нумайрах ӗҫлеме, ӗҫлесе илме май парӗ. Иккӗмӗш, ҫӗнӗ майсемпе строительство ӗҫӗсене йӗркелесси. Куртӑмӑр ӗнтӗ ҫак заводра вот строительство чаҫӗсене пӗтӗмӗшле хатӗрлесе стройплощадкӑра стройка вӑхӑтне кӗскетме пулать пӗрремӗш, иккӗмӗш питӗ сахал тӑкаксӑр йӗркелеме пулать ӗҫсене. Инвестици проекчӗ пӗтӗмӗшле 693 миллион тенкӗпе танлашать. Ҫӗнӗ завод ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫлӗ. Малашне строительство валли кирлӗ хатӗрсене кунта туса кӑларса вырӑнта пуҫтарма меллӗрех пулӗ. Ҫакӑ вӑхӑта перекетлеме, ҫавӑн пекех строительство пыракан ҫӗрсене тирпейлӗрех усӑ курма май парӗ, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Хальлӗхе завод патне килекен ҫул-йӗр ҫукки ура хурать. Анчах та ҫитес вӑхӑтра кирлӗ документсем тӗрӗслев витӗр тухмалла, ун хыҫҫӑн ӗҫе пуҫӑнмалла. Владимир Путин Олег Николаева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама хушнӑранпа 100 кун ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетесси йӑлара. Республика ертӳҫи паян Раҫҫейри чи пысӑк информаци агентствисенчен пӗрин Интерфакс ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Пысӑк ӗҫе пуҫӑнма хастар ушкӑн кирлӗ. Олег Николаев правительство пайташӗсене чӑн малтан вӗсен професси шайне тата палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама хатӗр пулнине кура ҫирӗплетнине каларӗ. Мӗнле политика партийӗнче тӑни пачах та пӗлтерӗшлӗ мар. Малашлӑх валли тивӗҫлӗ вӑйлӑ кадрсем хатӗрлес тесе республикӑра тӑтӑшах ҫамрӑк ертӳҫӗсен конкурсне ирттерӗҫ. Хыҫа юлнӑ вунӑ ҫулта Чӑваш Енре вуншар предприяти хупӑннӑ. Регион экономикине аталантарас тесен индустри лапамӗсем тата агропарксем, ҫӗнӗлле ӗҫлекен пӗрлешӳсем уҫмалла, строительствӑна ҫӗнӗ варкӑш памалла. Халӑх хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе танах Интерфакса панӑ интервьюра тӑван чӗлхене упрасси пирки те сӑмах пулчӗ. 2017-мӗш ҫултанпа ку ӗҫ ирӗклӗн пулса пырать. Ҫав вӑхӑтрах наци республикисенчи шкулсенче вырӑнти чӗлхене патшалӑх чӗлхи шайӗнче кашни ача вӗренет. Ку йӗрке Раҫҫей Федерацийӗн ҫӗнелнӗ Конституцийӗнче те пулӗ. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнине паллӑ тӑвасси пирки калаҫнӑ май Олег Николаев палӑртса хунин пысӑк пайне туса ҫитернине каларӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳреме тата кӳлемӗш таврашне юсассин пирвайхи тапхӑрӗ вӗҫленнипе пӗрех. Районсемпе хуласенче ҫул-йӗре, культурӑпа спорт ҫурчӗсене ҫӗнетнӗ. Паллах, лару-тӑру пысӑк йышпа пухӑнса уяв ирттерме май памӗ. Ҫавах та палӑртнине йӑлтах тӑвӑпӑр, ҫирӗплетрӗ республика ертӳҫи. Хӑш-пӗр ӗҫе дистанци мелӗпе ирттерме тивӗ, теприсене вара каяраха куҫарӑпӑр. Интерфакс корреспонденчӗ авӑн уйӑхӗнче пулакан сасӑлав пирки те ыйтса пӗлчӗ. Олег Николаев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн суйлавне пӗр-пӗр партирен мар, уйрӑм ҫын пек хутшӑнасса пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Шкул ачисен ҫуллахи каникулӗ кӑҫал ытти ҫулхинчен маларах пуҫланӗ. Пӗрлехи патшалӑх экзаменне вара памасан та юрать. Канупа сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсем хӑҫан ӗҫлеме пуҫлӗҫ тата миҫе куна тӑсӑлӗҫ вӗсем? Кун пирки Вӗрентӳ министерствинче каласа пачӗҫ. Ҫуллахи каникул ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пӗрремӗш саккӑрмӗш классен ҫак эрне вӗҫӗччен ҫеҫ вӗренмелле пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа вӗсен каникул пуҫланать. Ҫакӑ пӗтӗмпех ҫӗршывӗпе сарӑлнӑ коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ. Аслӑ класра вӗренекенсем 9-мӗш, 10-мӗш, 11-мӗш классем кашни шкулти календарный график тӑрӑх вӗсем 25-мӗш майран пуҫласа 30-мӗш майччен хӑйсен графикӗ тӑрӑх каникула каяҫҫӗ. Ачасем каникула кайни килте алӑ усса лармалла тенине пӗлтермест. Вӑхӑта усӑллӑ ирттерччӗр тесе шкулсемпе хушма вӗрентӳ учрежденийӗсем онлайн мелпе семинарсемпе конкурссем, акцисемпе хушма вӗрентӳ урокӗсем ирттерӗҫ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн пӑшӑрханмалла мар, ачисем килте ним усӑсӑр лараҫҫӗ тесе. Чӑнах та ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗсене шкулсем графиксемпе паллаштарӗҫ, кашни шкул мӗнле ӗҫлесси пирки. Ачасене те, вӗсен ашшӗ-амӑшне те экзаменсем мӗнле иртесси шухӑшлаттарать. Улшӑнусемсӗр кунта та май килмӗ. Ытти чухнехи пек 9-мӗш классен пӗрлехи аттестаци витӗр тухмалла пулмӗ. Вӗренсе пынӑ чух лартнӑ паллӑсем мӗнлине кура аттестат илӗҫ вӗсем. Халиччен 11-мӗш классемшӗн пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ пуриншӗн те пулнӑ пулсан, кӑҫал шкул пӗтерекенсенчен хӑшӗ-пӗри экзамен тӗрӗслевӗ витӗр тухмасан та пултарать. 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекен ачасем кӑҫал экзамен параҫҫӗ, ЕГЭне никам та пулмасть тесе каламасть. Маларах 8-мӗш июньте пуҫланать тесе каласа хӑварнӑ пулсан, паянхи кун ҫак сроксем вӗсем урӑхларах пулаҫҫӗ. Тепӗр эрнере Мускавра пӑхса тухса миҫемӗш числора экзаменсем пулассине калаҫҫӗ. Пӗрремӗш июньтен, тен, июльтен, тен, каярах пуҫланаҫҫӗ вӗсем. Вӗренсе, 11-мӗш класс вӗренсе тухакансем малашне аслӑ пӗлӳ илес темеҫҫӗ пулсан, вӗсем ЕГЭ сдавать тумасса пултараҫҫӗ. Вӗсем аттестата вӗренсе пынӑ отметкӑсем тӑрӑх илеҫҫӗ. Хӗвеллӗ те ӑшӑ ҫу кунӗсем ҫитсенех ачасен пысӑк пайӗ сывлӑхпа кану лагерӗсене ҫул тытатчӗ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех тӗрлӗ мероприятисемпе пуян пулӗҫ сменӑсем. Анчах та вӗсем хӑҫан ӗҫлеме тытӑнасси санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗнчен килет. Лагерьсем мӗнле ӗҫлесси пирки паянхи кун эпир тӗплӗнех калама пултараймастпӑр. Ӗнер министр ҫумӗ пире каласа хӑварчӗ, паянхи кун 1-мӗш июльтен пуҫланать тесе. Лагерь сменисем 14 кун пуласси пирки калаҫрӗ. Эпир ӗнтӗ паянхи кун Мускавран мӗнле хыпар килессе кӗтетпӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Республикӑра хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем наци проекчӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Хальхи вӑхӑтра унпа килӗшӳллӗн Йӗпреҫ поселокне Хурӑнлӑх тата Кутей ялӗсемпе ҫыхӑнтаракан ҫула сараҫҫӗ. Йӗпреҫрен Кутей ялне малашне такӑр та хӑтлӑ ҫулпа ҫитме пулӗ. Ӑна юсаса ҫӗнетме хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе 380 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсене пӗтӗмӗшле 3 тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Икӗ ҫулта 14 ҫухрӑм ытла такӑр ҫул тумалла кунта. Кӑҫал 176 миллион тенкӗ хута кӗртсе юсамалли трассӑн ҫур ҫулне ҫӗнетесшӗн. Ҫитес ҫул вара тепӗр ҫуррине тӑвасшӑн. Ку кӑна та мар-ха, Йӗпреҫпе Канаш хули хушшинче те юсамалли лаптӑксем чылай пулнине пӗлтерчӗ. Йӗпреҫ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Горбунов. Паянхи кун тӗлне Йӗпреҫпе Кутей хушшинчи ҫулӑн пӗр лаптӑкне хӑйӑр сийӗпе витнӗ ӗнтӗ. Виҫе ҫухрӑмӑн ҫиелти пайне те йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫченсем ҫулӑн аялти никӗсне вак чулпа витеҫҫӗ. Юсаса ҫӗнетмелли ҫулсем республикӑра татах та пур-ха. Акӑ Нурӑсран Патӑрьелпе Елчӗке каякан ҫула та йӗркене кӗртмелле. Хальлӗхе проектпа ҫыхӑннӑ документсем тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Ку эрне пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Президенчӗ ачаллӑ ҫемьесене пулӑшасси пирки пӗлтерчӗ. 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫулти ачасемлӗ кил-йыш кашниншӗн вуншар пин тенкӗ илме пултарать. Ҫак тӗреве пӗр хутчен ҫеҫ параҫҫӗ. Пулӑшӑва хӑҫан тата еплерех илме пулни ҫинчен тӗплӗнрех «Гарант» компани каласа парать. Уйӑрнӑ укҫана илес тесен Раҫҫей Пенси фончӗн регионти уйрӑмӗнче, нумай функциллӗ центрта е патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан порталта заявлени ҫырмалла. Ӑна регистрациленӗ хыҫҫӑн 5 кунра пӑхса тухаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн 3 кун хушшинче ҫемье тӗрев укҫине илмелле. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен заявлени йышӑнма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Анчах та пособи укҫине ҫӗртме уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ҫеҫ куҫарма тытӑнӗҫ. Ҫак пулӑшу укҫине илес тесен юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен заявлени ҫырма юрать. Ҫакна та асра тытмалла. 16 ҫулти ачасен ҫуралнӑ кунӗ кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗччен лексен ҫеҫ укҫана тивӗҫеҫҫӗ. Ачаллӑ ҫемьесем тата тепӗр ҫӑмӑллӑхпа та усӑ кураяҫҫӗ. Ака, ҫу, ҫӗртме уйӑхӗсенче Раҫҫей территорийӗнче пурӑнакан ҫемьесене 5000 тенкӗ параҫҫӗ. Пӗр самант пур. Ҫемьери пӗрремӗш ачан 2017-мӗш ҫулти ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн 1-мӗшӗччен ҫуралмалла е пӗрремӗш ачана ҫак тапхӑрта усрава илмелле пулнӑ. Малтан уйӑхсерен паракан укҫана Раҫҫейре пурӑнакан тата амӑш капиталӗ пирки калакан сертификат пулнӑ е кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗччен пур ҫемьесем илейнӗ. 2017-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа 2019-мӗш ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен ҫуралнӑ пӗр ачаллӑ ҫемьесем ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курайман. Мӗншӗн тесен кӑҫалччен амӑш капиталне 2 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене ҫеҫ панӑ. Малашне вара вӗсем те ҫак 3 уйӑхшӑн тӗрев укҫи илееҫҫӗ. Заявление юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен ҫырма пулать. Пособи илме ирӗк парсан 3 ӗҫ кунӗ хушшинче ҫемье укҫаллӑ пулать. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ачасене пӑхнӑшӑн паракан чи пӗчӗк виҫене хӑпартасси пирки те каланӑччӗ. Халиччен вӑл 3300 тенкӗпе танлашнӑ пулсан, малашне 2 хут пысӑкланса 6751 тенке ҫитӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Ҫынсен сывлӑхне пирус тытӑмӗн сиенӗнчен сыхлас тӗлӗшпе 2016 ҫулта республика правительстви ятарлӑ йышӑну кӑларнӑччӗ. Унта 5 вырӑнта пирус туртма юраманни пирки каланӑ. Халӑха турттаракан транспорт чарӑнӑвӗнче тата унӑн таврашӗнчи 15 метрта, нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсен умӗнче, халӑх йышлӑ пухӑнакан уявра, канмалли вырӑнсенче тӗтӗм мӑкӑрлантарма юрамасть. Чӑваш Енри малашне пӳлӗмре тата халӑх ҫӳрекен вырӑнта пирус туртакансем тӗлӗшпе хушма чарусем пулӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн кӑҫалхи ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнче йышӑннӑ 153-мӗш постановленийӗпе килӗшӳллӗн Министрсен Кабинечӗ 2016-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫирӗплетнӗ халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче тата пӳлӗмсенче пирус туртассине чарас енӗпе хушма чарусем кӗртесси ҫинчен калакан 108-мӗш постановленине улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫак улшӑнусем тӑрӑх малашне патшалӑх органӗсем е вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем вырнаҫнӑ ҫуртсен ҫывӑхӗнче пирус туртма юрамӗ. Ҫакӑн пек учрежденисенчен сахалтан та 15 метр ытла пӑрӑнма тивет. Суту-илӳ ҫурчӗсен, апатлану вырӑнӗсен, пасарсемпе тата ытти йӑла ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен ҫуртсем ҫывӑхӗнче те ҫӗлӗм мӑклантарма юрамӗ. Автомобильсене лартмалли ятарлӑ вырӑнсенче те малашне пирус туртма чараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен патшалӑх ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем «Ӳсӗр водитель» акци ирттернӗ. Ҫак хушӑра вӗсем эрех-сӑра ӗҫсе руль умне ларнӑ, 150 ытла водителе тытса чарнӑ. Уталаймастӑн, уталаймастӑн кӑна. Уталаймастӑн. Глубокий шарик вырӑнӗ пек. Тӗрӗслемелли хатӗре улталаймастӑн. Хаяр шӗвек ӗҫнӗ пулсан вӑл ҫакна сисетех. Акци пӗтӗмлетӗвӗсем пӑшӑрхантараҫҫӗ кӑна мар, хӑратаҫҫӗ те. Иртнӗ 11 кунта кӑна руль умне ӳсӗр ларнӑ 153 ҫынна тупса палӑртнӑ. Ҫул-йӗр хуралҫисене куҫа-куҫӑн тӗл пулманнисем те пур паллах. Эрех-сӑра ӗҫсе тимӗр утпа катаччие тухнисен айӑпӗпе 3 инкек пулнӑ. Унта 4 ҫын суранланнӑ. Телее, никам та вилмен. Иртнӗ ҫулта ҫак тапхӑрта 92 ҫын айӑпа кӗнӗ. Водительсем ҫак период праздниксенче ӗнтӗ самоизоляци хӑйсене гаишниксем ҫук тесе шутланӑ ҫавӑнпа ҫул ҫине тухнӑ. Анчах та подразделени ГАИ эпир использовать тунӑ хамӑр резервсене спецбатальон федеральный трассинче анчах ӗҫлемен, ӗҫленӗ пӗтӗм районсенче. Районсенчен вӗсем 20 ӳсӗр яхӑн ярса илнӗ. Даже если ты меня лишишь прав, я же все равно я буду не лишаю, я не лишаю. Я не пей просто и все. Я что, таҫта каяп, что ли? Нарушаю что-то или что? Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ӳсӗр водительсен хисепӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ инспекторсем. Пин ытла ҫынна явап тыттарнӑ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхипе танлаштарсан 15% хӑпарнӑ. 45 аварире 66 ҫын аманнӑ, тӑваттӑшӗ вилнӗ. Палӑртса хӑвармалла, саккуна ним вырӑнне хуманнисен йышӗнче ҫине-ҫинех руль умне ӳсӗр ларнисем чылай. Ҫул ҫӳремелли йӗркене ӑссӑрла пӑсни никама та ырӑ туманнине пач ӑнланасшӑн мар пулас вӗсем. Ун пеккисене вара пысӑк штраф пама е ирӗкрен хӑтарма тивет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерия Дружинец, Юрий Марков. Республикӑра уйӑхсерен сывлӑхпа спорт кунне йӗркелесси тахҫанах йӑлана кӗнӗ. Кашни район-хуларах палӑртнӑ спорт уявне тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Тем тӗрлӗ ӑмӑрту, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫыхӑннӑ викторинӑсемпе конкурссем, ӑсталӑх класӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫулсеренех Чӑваш Ен спорт министерстви ҫак куна чи лайӑх йӗркелесе ирттерекен районсене палӑртать. Сывлӑхпа спорт кунӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан кашни ҫыншӑн пысӑк уяв. Ҫак кун ҫынсем уйрӑмшарӑн, ушкӑнпа е ҫемьепе бассейнра ишсе савӑнаҫҫӗ, спорт керменӗсенче хул-ҫурӑмне тӗреклетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хастарсем тӗрлӗ йышши ӑмӑртусемпе ӑсталӑх класӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Кашни район сывлӑха ҫирӗплетмелли куна хӑйне евӗрлӗ йӗркелесе ирттерес, уйӑхсерен спорта ытларах ҫынна явӑҫтарас тесе тӑрӑшать. Чӑваш Ен спорт министерстви 2019 ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетсе Сывлӑхпа спорт кунне лайӑх ирттерекен районсене 5 енпе палӑртрӗ. Чи лайӑх муниципаллӑ пӗрлешӳ, чи лайӑх пӗлӳ паракан организаци, чи лайӑх спорт ҫурчӗ, чи лайӑх ял тӑрӑхӗ е микрорайон тата хӑйне евӗрлӗхпе палӑртнӑ мероприяти. Спортпа сывлӑх кунне чи лайӑх ирттерекенсем Вӑрмарсем тесе ҫирӗплетсе калама пулать. Ахальтен мар вӗсем тӑватӑ енпе палӑрнӑ. Чи лайӑх муниципаллӑ пӗрлешӳ ята ҫӗнсе илнӗ. Вӗсем хыҫҫӑн иккӗмӗш картлашка ҫинче Елчӗксем. Вӗсем спортпа массӑллӑ уявсене хастар ирттерни куҫкӗрет. Калӑпӑр, пӗлтӗр йӗркеленӗ арҫынсен спорт фестивалӗ хӑйне евӗрлӗхпе палӑртнӑ мероприяти ята тивӗҫнӗ. Юлашки ҫулсенче кӑна вӗрентӳ учрежденийӗсем валли миллион ытла тенкӗлӗх тӗрлӗрен спортинвентарьсем илнӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри физкультура комплексне спорт шкулӗ ҫумне пӗрлештерни тесе шутлатӑп. Районта вӑнӑ хоккей коробки, кашни шкулта спорт залӗ, вылямалли площадкӑсем те физкультурӑпа спорта аталантарас ӗҫре пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Спортпа сывлӑх кунне конкурсра палӑрнӑ районсем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхсем те ҫӳллӗ шайра ирттерес тесе тӑрӑшнӑ. Чи пахи малти вырӑн йышӑнни мар паллах, ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетме майсем туса пани. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курӑр, хӑвӑра упрӑр.